Chief Minister N Biren lusing level lenga asida BJP ki MLA sing na fairam ba tongan post sing Thadokhre basu lenga asida kariguma makhal amatage akai belai haina phongdokhre matung ngasi wanging tentha kendra gi MLA su oiriba Paonam Brojensu Manipur Development Society ki chairman ye Pham puramba adu ngasi Pham Thadokhre haina Chief Minister N Biren da ai beseron pishinkre panbayabari tha sigi tara mangara ahan bo oiba hairok kendra gi MLA Thoksom Radisham na pairam Chief Minister gi advisor gi post Thadokhibani madugi matung na langthawal kendra gi MLA Karam Shamsu Makna Pairamba Tourism Cooperation of Manipur Limited ki chairman ye Pham Thadokhibani Pham Singado Thadokhibagi maram MLA Masam Masana lenga asibu luching liba Chief Minister da penda bo phongdokbu wafam sing social media da thadokna rakhiba loinana MLA Thoksom Radisham Karam Sham Paonam Brojensu amari Uripok Kendrigi MLA ki Raghumani na Union Minister of State Donor BL Barmaga New Delhi da unaduna hiram kayagi matangna wari sanakhibani thawong aduna lenga asigi luchingba sing da pendaba laibadagi lengak thugaina ba Delhi da MLA khara kem to bo hore haina miyam ngangna ba galoina rajniti nei na ba singna hojik hiram asigi matangda akhana ba mityeng su thamnaribani adumoinak Chief Minister N Biren ngarang India Today NE ga akhana na unaba amada hojik lengak asida mi fainingai oiba thodok amata thokpa leiti BJP gi MLA anina makhoi de piriba post sing digi resign toba asina hojik state asida paliba BJP government asida kariguma makhal amatagi effect toba leiti hojik ruling legislature manungda apam pam da phongdok na ba leiriba asi politics ki normal proceeding ni hojik party manungda chayet na ba leiti politician kharana tongan taning ba leirabasu politician ayambadi government asida hojik sogatuna leiri haiki hojik BJP gi MLA khara Delhi gi central leader sing unanaba kem tawduna leiriba sing asi central leader sing unaba gi appoint sing phangba leitri adabu honglakliba BJP manungi oiba ahongba asi yengsinaba BJP gi Manipur in charge oiriba Sambit Patra Imphal laktuna phibam sing asi yengsilaba yai haina thajaba yaba paw magi matungin hairi